Baik, untuk selanjutnya kali ini kita akan saksikan untuk pasangan yang ke-9 ini dari Siliwa Al Istiqomah. Ini dari Poris, Bang. Dari Poris ya. Ya. Dengan juri terhormat, inilah dia peserta selanjutnya dari Sanggar Siliwa Al Istiqomah. Dan ternyata ini para pesertanya bukan hanya laki-laki, Bang, Ada wanita. Tapi ada wanita, Ada anak kecil ya. Ada yang paling kecil. Iya, Engkongnya belum. Iya betul. Ah, engkongnya belum, Belum. Belum. Iya. Waalaikumsalam. Tepuk tangan. Wey, merdeka. Luar biasa. Ini suhunya enak gitu loh. Iya. Bang Adi. Iya. Subhanallah, emang dia masih berkarir aja tadi, Bang, di persilatan. Ini dari Polres, Bang, jauh-jauh, Bang. Dari Polres. Meriahkan pengajar. Luar biasa. Baik, lagi kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk Siliwa. Siliwa. Istiqomah. Luar biasa. Ada Bang Saal ada ah. Beresin karpet dulu. Hah? Ini karpetnya pada ngelepit. Lah panggung gua ngapa jadi ngebala begini? Bocah pada keserimpet. Iya, tuh, emang luar biasa, Bang. Lu mah jadi MC emang sekaligus. Nah, ada bantuin apa? Ah, oh, begitu. Berarti kita jadi MC sekaligus menjadi rapi-rapi.